la Mulungu pa 16 November 2025 kuchokera ku Times Television TTV. Tafikanso ndi programu ija ya la Mulungu ya The Hot Current. Programu imene timabwera pano ndicho linga chokuti tilankhule ndinu amene muli ku mipando. Ngati inuyo mmadya misonkho ya Malawi, timakhala nu busy kulankhula nanu kukupasani feedback imene machokera kwa Malawi amene anakusankhani kukhala mipandomo. Nde lukiranso mdzulo buno muli ndine nkhwenda viwi ndevu zamwayi Wonder Msiska. Sindili ndekha yayi, tiliso ndi alembi Bayana Chunga. Ndakulandirani alembi. Zomo kwambiri. Ine ndimakonda la maphang'ombe komano mpando unoona sinu makhalakhala yayi nde zina pang'ono ndi pang'ono likufa zina. Obanda kulimaliza zina la maphang'ombe ndi lamphamvu kwambiri banda alibe sakuziwa history behind maphang'ombe. Institutional memory alibe. Mbali yawo kuti ndi ambuye Bishop Chafumuka alibe akutiyagana kopi. Banda mauza last Sunday ati akutina. Ali mpando kutina osati iwo yes. Aliko bae abuye Bishop mpando kutina. Ndaleso wandisefukira. Mpando kutina ambuye Bishop takulandirani ndithu tachesa chamwayi kuti tili nanuso madzulo ano ala Mulungu. Tatokoza. Tinali kulilongwe kwa msiriza tinene kuti kumtandire kumene kuja pa timati pachani pa ground image that ground chili mampunga ground kumene kunali Gangata Honorable Alfred Gangata amene ndi nduna ya zamdziko komanso iwowa amene akuyembekezera takhala phungu kumene kuchifukwa choti sadalengeza mekiyo komanso adapambana ndi iwowo nde akalengeza meki ndi kuti officially akhala MP ndi adapita kumeneko kukathokoza ndi kumene kuli abanda kumene koko amayendesa mwambo umene uwu mwina tingoyambira pamene popo. Mwaona bwanji mwambo umene uwu pamene Gangata anatuluka kukathokoza anthu constituency imene chifukwa cho wasapota. Tinaonako kunali achisale, tinamvanso kulankhula kuchokera kwa ati senior district governor SDG ndi tinaona mai Munyenyemba lankhulako kumene koko ndi akulu ena mwachidule. Mwaona bwanji mwambo umene vice president for Central Region amenenso ndi nduna za mdziko komanso phungu adali limeneli adatuluka ndanzawo kukathokoza Malawi chifukwa cho pasamphamvu. Choyamba Wanda tiyamikire the spirit of gratitude. Mtima ofuna kupita kwa anthu amene anakuvotera ndokathokoza. Kumbukirani kuti munafotokoza kuti iwowa anapita ku court nkhani yawo inatengedwa ku court ndipo zikuoneka kuti yayi zikuwayendera ana pansanja anamaliza ndi msonkhano wawo ndi mapemphero kuyima ndikuyamika Mulungu komanso kuyamika anthu amene awathandiza kuti afike pamenepa popambana akachita declare it will just be formalizing it. So ndi bwino kuti anthu andale you should borrow a leaf from this. Pitani kwa anthu amene anakuvoterani mukayamike mukathokoze. Ayi ndithu you don't lose a thing kuchita motero. Chachiwiri panali pansonkhano umene anthu ambiri anayankhula zinthu zosiyana kwanga mwina nkupempha and this is constructive feedback kuti asogoleri andale sopano maka ino amene muli mboma a DPP mukamayankhula muziziwa sopano kunena kuti mwavala zipewa zingapo. Chipewa chakuchipani chili apo komanso mudziwe kuti ndinu nduna ya boma. Mudziwe zonena kuti panopo Malawi muno amene akuyendesa dziko la Malawi ndi Amutharika. Kulibenso president winayo ndipo Amalawi tonse whether kaya sankamfuna Mutharikayo kana mvotera kana liwache kana sanavote kumene koma president wathu ndi mmodzi. Chimodzimodzi executive branch of government ikusogoleredwa ndi ainu a DPP. Ndiye mukamayankhula muzizo zonena kuti simukungoyankhulira Amalawi amene anakuvoterani amakaka DPP ayi koma mukulamulira Malawi yense. Therefore language yanu mayankhulidwe yanu ayina okhala onesa usogoleri komanso omangirira. Muone zolinga za dziko ndi msogoleri wanu ndipo pena pake muzitha nthawi zina zinthu zina osayankhula kwenikweni chifukwa zimakhala kwambiri zamakaka chipani ndipo zimatha kugawanisa. Ndikupase chisanzo Wanda. Panali nkhani imene amakamba zonena kuti kodi lero mukumati ndamagwira mphuno akuti lero mukumati mufuna ma professional
ma professional anali kuti pamene ifeyo timavutika upanga campaign, timavutika ife ndi asogolera anzangawo taotchedwa magalimoto, tapangidwa zipongwe kuyenda malo osiyanasiyana. Pano mukuti mufuna ma professional. Now kuyankhula kumeneko ndikomveseseka kuti munthu amene watipula you expect kunena kuti asogolere ampange acknowledge. Koma pena pake ndikhala ngati kunena kuti anthu omwina sanathe kumvesesa mawu amuthalika pamene ankalumbira kutenga usogoleri kachiwiri. Anati bwanji muna muti anakambapo ndithu nkhani yonena kuti ino si nthawi yakudya. Ndipo mawu amenewo anabwerezanso kusanjika amene amalumbirisa nduna zoyamba zimene adazisankha. Ananenanso kunena kuti this is not time to eat. Mawu amenewo akhala kumapanga resonate and characterizing his speeches. Chimene amathandauza nchonena kuti iwo aja kudziwa zonena kuti mtima wofuna kuti nthawi yathu tidye umene uzakhalapo nthawi zonse. Koma ngati leader akudziwa zonena kuti tikasogoza mtima umenewo zinthu zina zitha kuonongeka. Nchifukwa chake anayesesa right from the beginning kuchita normalize anthu kuti psychological anthu akhale prepared kunena kuti chonde mtima umene usogolere DPP songofuna kuti tidye koma mtima umene tikonze ziko, tikakonza ziko tonse tizadya, tonse tizasangalala. So mawu amenewo omanena kuti yayi ndi nthawi yathu, we don't care. Inu munduza kunena kuti patakhala kuti pali ntchito yofunika professional, asatenge professional just because wina anapanga campaign. Ndimalize motere. Ndiye panalinso nkhani imene amanena kuti asogolera akamba penepo ndithu tikudziwa kandi kusiteko kuli anyamata amalawi Congress achesedwe tilowepo ifeyo. Anthu olemba ntchito akhale awo a DPP namene akhalembedwe ntchito. Now once again ngati munthu ali wa DPP ali qualified for the job, ndoyenera pali opportunity mugwiza ntchito njira yoyenera kuti atenge mpando, mtengeni mpaseni. Fa munthu chakhalwa panga qualify palibe vuto nalo lonse. Koma mukangoyika anthu based on makakachi pani kwa munthu uyo alibe kuthekera kuti ntchito yo athoka igwira ntchito, what will happen is bomali lilephera andi likalephera ife tizayankhula kena akazaona ngati mwina tikudana nawo. Komanso china chikazachitika kusogolo ukazati kodi ife tinalakwisa pati. You don't need to make obvious mistakes, ma mistakes amene anzanu ankapanga. Ife tikufuneni zabwino zonse a DPP. Ndipo I wish you knew ife tikuti tufuna mupambane, chifani mukapambana Malawi yonse tipambana and we will all enjoy Malawi. Atiyambira choncho alembi mwamsanga tangodusako nkhani zathu sizimenezo nthawi yathu tayamba mochedwa kale chifukwa ina tinadyesa ku msonkhano wa agangata. Ambuye Bishop mwachidule mwaona bwanji msonkhano umene anapanga olemekezeka agangata kuthokoza anthu? Ndimaphunzitsa lero kunena kuti munthu wabwino maphunzitsa kuti kuchalichi da Bishop mwana ngapita ku university ya kuphunzitsa ndimaphunzitsa kuti munthu usamayiwale kumene wachokera. Chabwino umunthu ndikunena kuti modern suna kuchula nkona wanda kuti munthu amene akupangira chabwino uzisankha kumusankhiraso chabwino pokambwezera kuti zikoma olota kuti walakwitsa china chake koma chabwino chimana kuchitira chicha chizibwera mu mtima mwako ngati chikumbutso chomati Wayana anandinyamula nthawi yake imene munthu ina aliyense sanakaninyamula. So agangata aonetsa umunthu kwambiri and it is zabwino kwambiri kuti anthu osataphunzira pasa agangata okha amene awina anthu ambiri awina. Ndinapaso zaota nyamiranda anapita so ku Nsanje. That's very important. Osangokhala important but very good. Koma pakati pokathokoza pacha pamene ndimadandaula kuti ifetu sitikufuna kuti inuyo uli ngati mwana wako wamuyamikira kuti mwananga kukabwera alendo satuluka, mwananga abwera alendo sagwira padazi pa alendo. Iwo alendo abwera ndi akupanga mabakisama akafikira pa mutu pale alena magwira dazi la masewere chaputi airport kunoza panga mabanga nyama. So if I DPP as Wayana said tukafuna zabwino ndiye sinufuna kuti atulukeso mabanga mabakisama tayamikira kale kunena kuti mene boma limakhalira 3 arms of government anafunika anthu andala adziwiretu kuti kwakuti sitingakudzeko mchifake kuli asaidi amene wasangokhala chief secretary yes. amene ma professionals aja amene azithana nawo ndi amenewo. Chinthu china nchakuti zinthu zakuseri zokuti mukhoza kuuzana before lale musanene kuti yayi ine ndikunena panopa kuti ndachipani chache mese ndipani chomwecho ngati yani mukunena kuti yayi
munthu aliyense amene akuzungulira kusiyana makayankhula kumakauza president iyayi a president sakudze chifukwa ngati pana amene akuzungulira ngati mwampeza ingomuuzani koma zisapite kuti mpaka na anthu osadziwa kuti payamba kale kudziwika kuti kwa anthu ena amene amazungulira akufuna kuti ndikuona ngati sizipereka ulemu kwa munthu wamkulu ati mukunamiza iye iyayi no tafulumira kwambiri ndikuona ngati tafulumira kwambiri chifukwa ma decisions amene APM apanga kusankha nduna zimene akupanga tonse tikuombera panja ndiye akamati anthu munamiza tiambofunsa anamiza pati malawi yamba kusakasaka kuti ndipati pamene pakone kuti APM aponya pamene tonse taombera kale m'manja so zimene zimalowetsa kamphepo kosakhala bwino ndimaona ngati zinthu zina zimene zimakhala very sensitive osaziyankhula pa podium ina ndiyambe motero chabwino tathokoza amene ndi alembe athu komanso ambuye Bishop tinangodusako kumene kuna msonkhano wa nduna mdziko amene wandi Alfred Gangata amene amathokoza anthu chifukwa cha mmene zawayenderera nthawi imeneyo. Now nkhani yathu yoyamba ndi nkhani zitatu, ina ndi yabazera ationa ngati tikwanise ndi nthawi koma tionesesa kuti tithamange. A DPP apezano sopano mameya mizinda 4 kutanthauza kuti kumzuzu kuli meya wa chipani cha DPP, tikabwera ku Zomba kuli meya wa chipani cha DPP, tikabwera ku Lilongwe kuli meya wa chipani cha DPP, ku Blantyre kuliso meya wa chipani cha DPP. Zimene zikuonesa kuti a DPP iyayi ndithu akupitirirabe kukhala ndi mphamvu zolamulira ma political positions. Nde tiyambe kuunika zimene zizi, ndiyambe ndi ambuye Bishop. Mameya 4 amene wawa choyamba tikafuna zabwino zonse chifukwa chosankhidwa ndi anthu kwakhulupirira kuti akhoza kukhala mfumu za mizinda. Alandire bwanji a DPP, aone bwanji zimene zizi, komanso amene asankhidwawo apange bwanji kuti amalawi aone kuti zisankho zabwino anthu akudziwa chimene afunika kuchita. Choyamba chakuti DPP ikupitiriza kusangalala chifukwa ndi zabwino kuti zikutheka mameya tsopano maoneso kakhale ma MP akhangana anachita ndithu. Yes, so yeah. Akupitiriza kusangalala kuti amalawi atakhulupirira makansala chifukwa makansala kuvota kuti makansala ambiri ndi DPP kumene koko they are still enjoying mujama kauta ikuwina Man U 3-0 ndiye pano pa akutsogola kwambiri koma akatsogola chonchi ndine na nthawi ina koma choyamba ndiyamikire kuti zabwino distribution ya mamene amapangira ma cities kuti ma cities makhala ndi maplani zokonzekera kuti city yathu ioneke chonchi ngati pene Lilongwe ikuonekera panopa ndikuona ngati kuti anthu achakozo magawana mameya aja foti ndi pachizake pachinzawo sawa chipani chimodzi ali ndi kuthekera kufikira kuti asenzanga kunoka bwera development yakuti nalimba proposal yatheka iwenso sungalembe kuti proposal imeneyi imonyakana iteke kuti ifenso kuno kunzuzu chimene chadutsapa apa chititekerenso kuno ine ndimakumbukira kwambiri suninali wang'ono yayi nthawi ya Nowero Chalamanda kuti Blantyre anaona zinthu zimene feyo sitinazione yayi ndiye ndimaona ngati kuti zimene taona waona kunoko meya wakuno akachaya akozomuza swazo base pali kuthekera kotere chifukwa being a mayor is not ceremonial kuti tingosangala kuti DPP atenga meya wakuti yalenga iyayi tukabakhani ya mzinda kumene anthu tikabwera osakatsika ndeke samakafika kusalima amafikira mmizinda yathu yakumalawi kuno patwa kunzuzu fale ndo safikira kunzuzu hayo ndi asegulatu yapo ndaona nditu yukutera ndege koma ndo safikira kunzuzu amafikira ku Lilongwe kena kumpamela amwe mwaziro kupita ku Pepani tu apita ku kachipongwe kakumveka apita ku Zomba kuti so ndimaona ngati kuti choyambirira anthu amene anakaenda kudziwa kuti zadezi ndi mwayi wawo it's an opportunity kama kazi ngati zimene zita 2.5 years it's an opportunity for them to say taonetsa malawi kuti DPP zimene amayankhula APM ifenso tili mene momo so akosewera mpira kupatsirana bwinobwino ndikuthekera koma mwachangu kwambiri nthawi zina mukakondwa kwambiri ndipajama makakhala pa mpando wapongozi ukakondwa kwambiri ndipajama zoti kwakodokola zinthu zimene sindikukhulupirira kuti anthu amene akhoza kukondwa kwambiri chifukwa posangalala kuti mameya apa awina ndikuona ngati kunena kuti azidikirenso kuti DPP yo a president ndiye na onse sakungosangala chabe koma akusangala kuti they must deliver abange deliver pa zimene ma cities wakudikirira kuchokera kwa iwo chifukwa si meya wa DPP ndi meya wa mzinda
wina uliwonse walilongwe ndilekeze pamene Chunga funso ndilomwero pamene DPP ikusangalala kuti they still consolidating power panopa mamayors follow ndi a DPP amalawi chiyembekezo chawo ndi chotani mayors atani tinaona apo abanda amene manena mujana azutsa kulilongwe kwaonesa mayor brand new ku Blantyre kuno tili ni mayor brand new Jomo Osman kulilongwe ndi kunzuzu moteromo titani. Choyamba congratulations nanena asoneso mnanena tikukuyamikirani tikukufunirani zabwino zonse ambuye akutetezeni komanso mugwire ntchito yabwino koma maso wanga kwambiri ndikuona pa mpikisano wachitukuko umene uliko mdera lino la SADC umati ukayenda ndikuona mizinda ina ndikuzaona mizinda yathu pamene ili wina aliyense amene amakonda dziko lake wayenera kumva chisoni ndipo ine ndikuona ngati kuti even nthawi yoti zikokana is a waste of time. Tiyambe kuno ku Blantyre. Ku Blantyre chisankho cha umeya chinali ndi zipwirikiti zake. Tikudziwa panali zoyankhula zambiri. Koma panopo palibenso chifukwa chokokana. Ajomo ndi amene ali meya wa mzinda wa Blantyre. Nkhani yatha. Panopo nkhani sopano ndiyo tukula mzinda wa Blantyre umene kunena muona unasalira kwambiri pakatipa. Even a president adayankhulapo amtalika asanalowe mboma anazanena zokhuzana ndi Blantyre kunena kuti achite restore Blantyre to its former glory. So ine ndikumati ndikaona misewu ya mizinda kuona zinthu zake zimene zikuchitikira Blantyre muli nyumba zina zonena kuti kodi ichi koma sichizagwa ichi inu ndi ine takhala tikukamba nkhani ya stadium ili pompa ndi zina zoterozo kuna Red Star campaign kumbuyo mali nyumba zambiri mbiri Blantyre anazika ma ex zofira koma mpaka na pano zimene sizikuchitika. So ife mawu athu ndongonena kuti ajomo ndi makazala nonse amene mukuyendesa mzinda wa Blantyre komanso inu kumene kwa banda kulilongwe na banda kulilongwe komanso kuzomba ndi kumzuzu chonde kupempha kwathu is time to move forward. Taikani zandalezi pambali tatukula ni mzinda anthu azizanena kuti pano pana inowero chalamanda anthu azizanena kuti pano panali jomo anthu ankati ali sophunzira koma he proved the point kuti munthu osaphunzira atakusuntha zinthu. So at the point panopo chonde tachita deliver komanso pamene muchita deliver muzichita aspire patali musamangoona basi kumakondwera kuti mzinda wathu basi kungoti basi mavenda asangalala ombera mmanja basi ndikuti ayi tamayang'anani kuti mizinda yathu muziyifananiza ndi kwina kuti tizipita pasogolo. I think ineyo kuyankhula kwanga kukhala ndithu kumene koko kwinako nkongonena kuti samalani samalani ndikatangale pali anthu ena achimwenye ena achimalawi achikuda amene amapita kwa asogolere a mizinda yathuyi ndikumagwiritsa ntchito ndalama kuti azitenga malo amene sayenera kuti aperekedwe amene amafuna azizunza anzawo chifana makhala kuti ali ndi backing ya asogolera ku city enanso amapita ndikumakaopseza ndikusokoneza ntchito ya ma-professionals amene akugwira ntchito ku city. Fa ku city kuchati kumbukirani kuli ma-engineers kuli ma-planners kuli ma-economists kuli machani ena amapita kumene kuja kukasokoneza ntchito ya ma-professionals ndikuvuta. Chonde tikupempheni resist from that temptation. Mwamsanga tikuyena tipite ku break. Mwamsanga mukaona malo mzinda mumuona kuti malo abwino mwina sali mmanja mwa Malawi ma indigenous Malawian. Tingapange bwanji kuti Malawi asangopezeka kuti ndi amene ali kuntaya uko malo abwino premium land yonse yatengedwa ndi anthu obwera. Is it too late kapena komwe kwasala kuti tikhoza kuteteza? Nyambe ndi ambuye Bishop mwamsanga how do we empower anthu ngati amene wawo amene amang'ana mizinda yathu umaona kuti mizindayi tikayiunika kuti Amalawi ndiye ali pati kuti malose abwino onse Amalawi sanga are you sure Malawi sanga kale ni malo abwino tizingoyambira mu Mpemba mukumapitawo kwina konseko ndekudalate ngwambira papepa bali kupeza background ya munyambadwe si ya Malawi ndekuti asunga tingatani tikonze bwanji zinthuzi central business yes ngati ni mabanki ndekuti ndi anthu ena Malawi si land road zinthu. Is it too late kapena we can still think kugwirizana okhala pasi kuti how do we manage
malo ochepa asalawo ngati ena sanatengeretu kuti amalawi nawonso azikhalako ndithu ndi malo abwino osati abwino zonse angotenga anzathu ochokera m'mayiko akunja. Ndimaona ngati kuti mmene ananenera alembe kuti munthu akangoyamba kulandira izi fanthu amene ajana makhani mphamvu yakuti akhoza kugula malo ndi kulanda malo aja pacha kuti amakhala kuti anasitika pena pake anapereka nawo mphamvu ku ndalama kuti munthuwe akufunsa chinthu munthu akakupatsa ndalama poyamba ndi akupempha kuti unene kuti hayi zimaoneka ngati ndikachipongwe. Ndimaona ngati tiyambe ndi atsogoleri kuti tiphunzire kukhutitsidwa ndi zimene timalandira timakhala nazo chifukwa kusakhutitsidwa ndi kumene kwapangitsa kuti malo athu apite. Mukudziwa kuti ngakhale anthu ndale osati mameya okha koma ngakhale ma top government officials timamva pakati apa malo akugulira foti munthu uja anathandiza kampeni munthu uja anali munthu oti nthawi tikangofutika foni amukaponyeka 2 million akuponya mukaponyeka 5 akuponya ndiye munthu uja waponya sakupempha kalikonse sakukupempha kalikonse tsopano wakhala pa mpanda kuti inu mungaponyeka malo kacha ungamuza kuti chani ungoponya basi. Ndimaona ngati atsogoleri tifike pa mulingo womazindikira kuti ine ndakhala mtsogoleri tsiku lina ndidzachoka pano osati kungochoka kokhala pa udindo ndidzamwalira kodi anati kuberekawa adzati chani za ifeyo generation ya ifeyo imene tatenga malo chifukwa anthu amene akubadwa ndi anzeru kwambiri amene akukulawa adzakhala anzeru kwambiri kuposa ife adzapeza kuti ife malo tinagulitsa anthu aja kuti kupita apa palibe amene akuyankhula chichewa kupita apa munthu adzafunsana mwana akachoka kwa America adzati tati ndili kumalawi kunoko chifukwa pali madera sitingachulu ukapita munthu chichewa sichimamveka malo onse tinabetsa tinapititsa malo onse. Ndimaona ngati it's not too late chifukwa ngati awa asankhidwa kumene ndeti sanapange zimenezo ngati anapanga ndi amene asankhidwa kale aja ndeti awa akumvera kuti atikomere mtima ndalama imakoma koma munthu kuganizira mawa nkofunika kwambiri kuposa ndalama Chabwino chifukwa Chunga. No, it's not too late. 30 seconds. It's not too late. One, mupange review malo amene anaperekedwa chifukwa ena ndofuna kufufuzidwa. Mukapeza zonena kuti ena osanaperekedwe bwino mutagwisa ntchito mphamvu ya lamulo kwalanda malo amenewo. Number 1. Number 2, tagwisa ntchito transparency kuti pakhale ndondomeko yodziwika bwino imene anthu azipezera malo ndi zinthu zina za mzinda. Mukatero anthu ofuna kubwera amozungulira amaopa. Number 3, tikhale ni ma standards one kuti tonse tiziwadziwa okhazikika osanyengerereka tingwerekeza. Inu munena zoona kuti malo prime land tizikhala ndi 2-story building masikwana 2-story building mulilongwe prime land inu tinanena kuti minimum ndi 3 ndi aliyesa akungomanga 3 chifukwa tinati minimum ndi 3. No, tatiyeni tipite mwambamo malo akutha. You can put a deliberate policy. Tiyeni nyumbazi zipita mwambamo malo akutha. Let's say kuti land janaika minimum of 3 ndoti mwamanga 3 ineso andikutenga tonse silingakhale ndi ground ine ndikhala 3 pamwamba pale our 3 ndio kuti tamanga 9 stories koma anthu atatu aliyesi kafika ake. Yes, SP munapita ku Mall of Africa ya South Africa. Yes. Yakuti Johannesburg. Yes. Ine nepezeri floor number 9. Yes. Ndiye tabwera kuno ndakuti movu ine naseka na mafe masewera metu banga ife Mall of Africa tinayo paseri bomba koma yanza tu ijamena kuipangira floor number 10 ukapita pamene amwe Bishop mafuna ya president ile ku break program hii amatipasira ndasere enterprise amene akuti kumbusa kuti pa 28 November pachisanu akhala ndi Black Friday sale tiyeni timve uthenga wawo. Uthenga uchokera kwa ma proud sponsors athu a Sales Enterprise kuti kumbusa kuti pachisanu pa 28 February 28 November. No, February is coming from 28 November azakhala ndi sale ija ya Black Friday kumene kumasisa katundu ndipo pitani kumene mukufuna ma computer mafoni katundu wa electronics osiyana amagulitsanso katundu wa stationery ndi kumeneko tiyeni tipite Malawi zathu amene amatipasira program imeneyo ya Hot Current pompano pa Times Television 22 minutes to 7 ndiyo nthawi yathu tithamangise nthawi. Mmene timakamba nkhani za mameya ndi ntchito zawo komanso pamene tikwathokoza DPP kuti apambana mameya 4
munazakuzako sonkhani ya imene tikukamba yachiwiri kuti kodi zipani za ndale ndalama zawo zimatenga kuti and chimene chikuvuta ndi chani kuti azibwera poyera kunena kuti ife ambuye Bishop anatipasako 2 million, alembi anatipasako 2, ndevu anatipasako 2. Chikumavuta ndi chani mpaka nakuti mlembi wa zipani akudandaula kuti simukulemekeza lamulo limene chifukwa lamulo dalika ncholinga kuti tizibwera pa mbalambanda so that mawa munthu wina tikake tikamamuona kuti uyu kangati yema business ali sangulanda ndiyo tizifusa na mafuso kodi nchifukwa chake mwina uyada adasonkha memo nde pano pani nthawi yake kuti apakule nda akupakula mitanda ikulu yokhayoka kusira anzake zinkhoko zokhazoka. Why is it important alembi kuti zipani za ndale zizibwera poyera kuzafotokoza kuti ife amatipasa ndalama ndi awa amatithandiza ndi awa si ndalama zokha komano kumene kumachoka thandizo lathu ka mwina kwa atigulira kandi zitenje kandi ma t-shirt wa whatever it is nzofunikira bwanji kuti zipanga zimenezi and tikulakwisa chani chifukwa sitikubwera kuzanena zimene zizi. Why is it a problem that we are concerned kuti akukhanga takubisa information imene ine ndiyambire mwamalizira kuti zikutivuta bwanji andivuza mwana ndale zakumalawe adziwe zonena kuti munapereka 1 million kuchipani chimene chinaluza kandi cha UTM kandi cha MCP kandi cha oja zake koma ndiye kuti chitonzo chimene utalandire iweyo operekawe komanso pamene ukutero ndiye kuti ivi ni boma likubwera licha izanena kuti uyu tuyu ndamene amafuna kuti sawine uyu amathandiza ndani business yako aichola kandi kuti kaya mapanga achani supply kuboma uzatu wathera pompo kaya unali ndi mtaji wanji zonse akuyike pa zero nchifata anthu amaopa kuti uja mwana ine ndimanena kuti lamulo limeneli I'm sure inayambika nchifukwa cha anthu zomwe zomapita kunja kuma workshop ndi ukaona madonors atipasa ndalama accountability koma context ya kuno ku Malawi andevuza mwayi ndiyovuta zedi. Now kufunikira kwake nkolera kuti ngati ufuna kuthana ndi katangale this is the way to go chifukwa muzinena kuti kodi uyu amapanga supply amathandiza chipani ndiye kupeza zona kuti contract yogula mafuta asi anthu onse kwatenga number 9 amana khoza number 9 ndikundamena kuntenga kuti no questionable, so you can be able to fight issues of conflict of interest ndi zina zoterozo koma at the end of the day nkhani ndonena kuti zipanizo zimafunika zona zikhale ndi ndalama kuti zipange kampeni kuti ziyendesedwe anthu zinena zoona anthu ena amene amathamangira ndale amakhaso anthu opanda ndalama inu ndine tikudziwa nda Bishop kunena kuti maiko akunjawo anthu ambiri akamapanga ndale amakhala ndi ndalama zawo they already have their money koma munthu amapita kumene kuchalibe chine chilichonse amangoziwa kuyankhula amangoziwa kuvina are you saying kuti ngati ulibe ndalama sungapange ndale? No, you can. Koma zikumakhala zovuta inaenda cheza ndi ma MP aspirants ochuluka before 16 September ifacha ntchito ya 2. Yes. Amakuuzani kunena kuti achimwene panopo ndale ndi ndalama amachita kunena kuti wina akadaika pofika kuti you need a minimum of 50 million. Yes, kuti ukhale MP. So you find kunena kuti munthu jamakhala kuti watenga ndalama zija mwina alibe, so what will happen apita kwa Bishop tandipasani kena kake zimene amanena zija chime isi funding yayi iyi ndi political kusitika investment, iyi ndi political investment anthu akumasitika ndalama kuti mukalowa mboma mukapambana muzatikumbukira. So it's really difficult because chipani chopena pakumati kuchimvesa ndikumati atapanga declare amene akuthandiza ndamenewo tikapangaso declare tika pa so pepana ambuye Bishop ndikukwera kwa ino. So why I want to understand yes. Yoti tinaika lamulo lopoira kuti lamulo silingatheke because the example mapereka ndiyo kuti umapereka kwa ena ake zavuta. How about amene apereka kwa amene awinacha ndi amene awano amene umapereka kwa amene awina uja tiapanga bwanji account akakhala kuti maka procurement issues because most of the people mekunendera amakhala kuti sikuti akungogawa and tinagwirizana there is no free lunch pali untangogula kuti amazina ufuna ndikutenge nditikaje amakhala kufuna china chake. Ukazaona mzimayi wabereka mwana kusana ndezi bamba akucheza ndika mwana kusana kuja sika mwana kaja kamene akucheza nako you know alipo amene akumfuna koma akulowera kukamwana. So tingapange mbale chibwanji achunga kuti
pali kuopsezedwa kuti anthu amene apereka ndamaja akhoza kukhala kuti they are going to be my victims because you look at them as my enemies kuti they were trying to stop you getting into power chabwino. Then pali ena amene anapereka zatheka tikhoza kuiona ngati juga kumene amayika iwo ndama kumene kwa wina ndiye akupanga benefit unfairly. How do we balance these two? Maybe that's the reason tinabwera ndi lamulo limene tilipange bwanji kuti zigwira ntchito mmene timaganiza kuti tikhoza kuteteza misonkho ya Malawi. It starts in leadership. Usogoleri ndi umene umachita set the tone ya accountability komanso adherence of the law at every level. Kumbukira panali malamulo amene tinakhazikitsa muno ndipo alipo okuti a president azipanga declare chuma chawo. Tinachitanso muno tinakhazikitsa malamulo kuti ma MP angakhalenso awa amene ali mu cabinet ma minister azicha declare. Mukumbukira ndi malemu tinkapanga ma program pa wireless malemu mai chisulo. Yes pakulinje ndapunga ngati apanga declare apungusa panga declare and yet ndamene anapanga pass lamulo and a speaker kumalephera kuti achite declare tinana kuti mphunga amene achite declare constituency yake khala declared vacant koma kumaopa kuti apange kumene so nsimene kunena kuti leadership. So malamulo titalemba mbiri if there's no one to reinforce them kupanga uzoti agwire ntchito then I don't know timapangirachi. So for me ndiofunika kunena kuti pakhale asogolera apereke chisanzo chabwino. Number 2, katangale willpower ya ifeyo ngati dziko timangonena atu katangale ndoyipa katangale akunonga dziko koma kuti ifeyo ngati dziko as a people to rise up and say izizi nzolakwika tizikonzeza kuti ine ndimaona ngati palibe willpower. Politicians get away when there's no willpower from the people to hold them to account. Ambe Bishop tuvutika ta zipani zikubisa ndithu kuti ziulule kuti kodi ndalama zawo mazitenga kuti anthu tikufunisisa titaziwa kuti ndalama mazitenga kuti chifukwa tikufuna tizimvesesa kuti kodi mgwirizano wawo ndi awa ndi chifukwa cha ndalama zimene anapereka zija kapena awawa zamkhala kuti ma business awo ndabwino kwambiri ndi amene akuwina ma contract kapena ma favors ena ake amene akuchitika nkati. How do we balance this kuoneka kuti Khoswe wakhala pankati? Pali African proverb amanena kuti amene akuthandiza kukonza njinga kapena galimoto sayenda basi akangomaliza kukonza amazati sindenda basi ndikuuzwa mwambi umenewo amene akuthandiza kukonza njinga kapena galimoto ngati kulowera kofanana amazati basi so wandale akulowera kofuna kupambana kuti apeze ndalama imene sothandizawe ukufuna makastomala kumeneko sopano ndi pamene pajapo ndipona ngati wankozera galimoto yachi if possible mindset change. Ine ndimakhulupirira zaine ndikhoza muthandiza munthu osayembekezera kana kali konse kwambirinso and I believe so much in that kuti munthu amene umamva bwino kumuthandiza ndi amene sangakubwezere kanthu. Now wedi imene tikugwisa ntchito ipo ndi kuthandiza mukhulupirira kuti anthu amene amakhala mwina kuyika chuma chawocho amakhala kuti akuthandiza kapena kuzala ndimapita kumeneko tikumva sindingaziyankhule pano koma timamva kuti palena amene amathandiza zipani zina anapatsa contract inalephera mabiliyoni anapita pansi koma foti munthu ujayo ali ndi kuthekera kuti apanga pump mwaitsanzo walowetsa pansi mabiliyoni 8 billion akutenga 500 million akupereka ku chipani chomwecho sindingayankhule koma ndi ndalama zawo zomwe zija zimene zalowa pansi zija koma sangakwanitse mundipesese they will not come to the person who attack iwe banji sunachite business ya iyeyo anenenatu atsokoleni ndikukonza anthu zimene zija sinabweretsa kuti billion omwe kuti sanakuzera kuti so ndikuona ngati kuti vuto ndi kuyambira kwa olandirayo wandaliyo mutimanena pano zimene manena zokuti MP kuti ayimire akufunika about 50 million pamene MP munthu uyo mtima ali nawo tikunena pano banthu akugona ninja chifana ayimira MP ma stress ndi ambwe. Nimawerenga buku lina lake la Dr. Mkumbwa Anthony Mkumbwa amagamba za state capture amagamba nkhani imeneyi kuti pali pena ndithu andale aja samazaziwa ayi kuti munthu amene akwathandiza uja zolinga zake ndi zaupando kufikira atalowa mboma atakakhala pa mipando paja ndi amazamba ano kuyitanisa zimene akufuna. So imeneyi SP ndi yovuta kwambiri chifukwa ineyo ndimwaitsanzo ndikhoza kuthandiza munthu wina aliyense ndikhoza da ndakuthandiza mafuta chifukwa amalembe si politician koma ineyo
chemwemwe chafumuka Yes. ndatenga ndalama yanga 1 million ndapasa munthu wandale Yes. ndi akupezeka kuti mabwera ma positions ena akukatenga munthu amene olowandi kwacha sanapereke Yes. ndititi mukapetu mokuti mutati mwapereka 1 million kuboma lumene lawinalo ndekuti muzembekezera kuti akamasankha mabodiwa at least mbusa muza akhale mbodi ndikunena kuti ningochitamula chisanzo mapereka kwa alembi sandani ndimene munthu amakhulupirira koma ine sindinga taba user iniyo ngati chisanzo sikunayo kuti ngati inuyo achafumuka ndikunayo kuti koma ngati ena amene apereka ndiyankhire sobule kuti ambiri amene apereka apakusiyana apa pasipakhala vuto kuti siya panopa sipakhala vuto ndi zaka 46 sinakhale mu body sinakhale kundale munaperekako munagulako ma t-shirt chani atakuwanda ndinaka kana fuso akutulazira kuti wanda ndakhala zaka 46 abuye Bishop sinakhala ko mbodi I'm okay very okay yes mbali zonse chabwino chichawa chino ndilipo ngati munagula ma t-shirt mnangopereka no yes olo sinakhala kuti ngatanda ndipanga ona I'll say kuti ndinathandiza wandipanga ona say thank you so much chabwino kubadwa kusiyana chabwino koma akudutsa you continue doing what yimupanga inu pano mumakhala pano ndipakeso sacho chai akupanga ndiona kuti awanda tapita ndikwakuti kwati muthokoza kuti kupinaka kutumizeni ko chitsanzo si mumaveka ta nyama ta wayana apita kwakuti ayi banda awula wakuti ayibalisa times yose leya malekano awula wakuti twitch yoseta ndi amafoni tambazo ndi banda apita kwakuti kwakuti ine ndikuona ngati siku lakwitsanso atakupatsani zochita provided yes kwambiri hotikalitaliro atanena kuti mumafuna mutapanga chako pali zinthu zingapo zimene zimachitika moyo magawo atatu amoyo gawo loyamba ochita chinthu kuchitira nzake ali ndi vuto ochita chinthu kumchitira nzake ochitayo watenga munthu akamusiya kuchipata wambereka pamsana apesheni wathandiza kwa anachita ngozi awatenga akasiya kwinsi amene wanyamula munthu uja wanyamula munthu amene ali ndalama akumudikira pa mbedi ndekuti akulandira treatment munthu wovulalayo pamene amene anamunyamula munthuyi kunyumba kwake kulibe chakudya ndakutenga 1 million imene anayipesa akozera mutagwa mucha pali ndalama iyi potsanzika amayembekezabe kunena kuti ngakhale sina ligani takumana dokha amavuto so ofuna onyamulidwa palibe munthu amene amayulula olobata saka ulule kuli chani kuti ndinakunyamulani panali zonyamulana pakatipa panali zonyamulana pakatipa kunyamulani pali nkhondo ina imene mavuta masafuta amene akuvulala amapeza munthu otamunyamule ndiye zonyamulana sikunalete anthu ananyamulana pakati ndakuyembekeza kuti ndakunyamula ise ni nthawi yako walandira thandizo wachira kapenano ndakunyamulanso ndapezeka ndalama SP inyo mufoni yanu tsunabwerabe foni yakachote amene ali mboma lelolo anapempha kuti amwene anthu akuti menya kwambiri chonde musachite kuti menya nawonso iyayi tikumva kuwawa kale nde ino ngati munthu munamva kuti tisaite kumenyana ndiye munakhala bwino bwino simunamenye sopano panopa ali nyama ali ino mungu wayang'ana chonchi katima kaenda makuto mabale nyama ikutaka ndakubona mzinga nyama ikuta atakugawana nyama ine mundipasa pati yanji unabati mutu usompaka na akutenga matumbo manga zipalapasiro ajanta ine mundipasa chani abale sinnapemphe koma mudakatiganizira ambuye Bishop ndiyatu gangano jasama nama agangano sama lakuisa msokalo chabwino kuchoka ku nkhani imene yoyo imene tikukamba kuti zofunikira kwambiri kuti tizipanga disclose kuti ndalama timazitenga kuti yes we know kuti sometimes zikhoza kupweteka fa anthu safuna kuti akukhuzana kuti womapanga sponsor adani athu koma cholinga chathu ndi chabwino chifukwa choti zizibweresa accountability and transparency kudziwa kuti zipanizi awa amathandiza ngati munthu kuthandiza kwako kulibe zolinga zina sungadandaule ulotabwera pambalambanda komano ngati uli ndi zolinga zina ndiye sungafune kuti utchulidwe chifukwa choti sukuthandiza komano wachera
mene umakhati wachera kuti ndikole ukamkola munthu uja kutsogoloko ufuna uzinchita control chifukwa cha chikole chimene udamkola nacho chija tukambano nkhani inaso ya chisawawa chimene chikuchitika nthawi yathu ndiye yativuta kwambiri chisawawa chimene chikuchitika ku migodi komanso mitengo nkhalango zathu a president analankhulapo umene amalumbisa nduna ndiyesa ulendo wachiwiri kunena kuti there has to be sanity in the mining sector. Anthu angotenga makasu kukumba achani imene ijayi ndi golide kandi chani za dziko la Malawi. Zikuyenera kuti ngati pakupezeka phindu lizibwera ku dziko la Malawi osati zisawa zetu kutika. Komanso tikaona meti kudulira mitengo kuona ndithu mwachitsanzo ife tili ku Blantyre pafupi ndi Njamba Freedom Park. Munthu mamawa masana amadula mtengo umene uja kunyamula kumati dusa ena fetili magali munthu tikuyenda pasi popanda wina kaomfusa kuti kodakula tikupanga bwanji. Makala amene timakumana nawo mwina tikamayenda nsewa zalewa kupita kumene kuku njinga chonchi 55 anjinga chita kukhala chonchi kulephera kusowa kumaita kuona kuti tikawerenga njinga zimezi ndi track ya thunthu imene iyi pena pake pasisa track chifukwa malamulo athu tinanena kuti timalanda makala kakhala galimoto ndi ambiri amene amapanga mwina business imene yamazoti akuyandikirano pachani paja pa road block amasisa kukwezesa njinga akangodusa pa road block paja amakakweza kusogolo because you see njinga zanyamula makala. In short, there is so much chisawawa ndi mitengo komanso miyala ya mtengo apatali mziko muno alembi ziko lathu sitimalikonda ndipo we are willing to sell it and we are willing to destroy it. Zonena kuti zikoli alipo ana ena amene ali kumbuyo amene tabereka amene abwere kuzafuna zizukulu azafunanso Blantyre yemwe Lilongwe yemwe Kaning'ina yemwe kumzuzu tilibe nazo ntchito. If there is a generation so selfish then ifeyo tivomere. Ndimakuwuzani pano program sanayambe chamma folokoloko or ma 3 ma 4 am daily mu mzinda wa Blantyre anthu amatenga matumba amakala amazera mphepete mwa nyumba ya chifumu ya mtsogoleri wa dziko lino la Sanjika achokera kuchigwaja ndipo pamene amadusa pacha pamene pacha pamakhala apolisi olondera nyumba ya chifumu genda nyumba ya chifumu koma amadusa pacha daily to the extent kuti neyo ndakhala ndikumajambula ma videos ndipo I believe it's a matter of time tizakhala tikuonesa Malawi kuti zikuchitika ndizi koma upeza zonena kuti akudusana ndi apolisiwo do they care akuna kasinchito yawo anthu ena amene akudusa nawo aliyense kulibe accountability kulibe amene angachite rise ndikunena kuti iyi ndi dziko lathu tentiliteteze ambiri timathamangira nkunena kuti yayi anthu mwapase alternative source mukuti anthu asiye makala ndazipanga bwanji inu yofe chonena kuti mumatha kukwanisa magesi motere koma as a country tinayamba liti kukamba nkhani zokhuzana ndi kuteteza chilengedwe. Do we truly love this country? Patakhala kunena kuti we are serious inu munduza sitinakapeza solution or at least kumbali ya law enforcement inu munduza sitimadziwa anthu amene akuononga makala amene akuononga nkhalango kuona ndithu mountain kumaona mountain chakumakhala ngati kuti ndi ma plot anazaza mu mountain ukamaona choncho samaona mitengo maona nyumba za anthu. That's Malawi for you. Michiru being an example. Zone message son and we are happy. We are okay. Ndifedziko lochi samanyanzo kwambiri. Ambuye Bishop mutamakisani nthawi migodi achunga kamba kwambiri mwina kwa ujeni. Inu yonso mutakukuza kumene koko komanso kumigodi chisawa wameju kwambiri ongotenga khasu kukumba mining kutani. Ndi kuti ndo andani kuti titeteze national endowment iyo kuti tizizwa kuti ndi property ya dziko la Malawi for the benefit of Malawian people osati anthu amene ankhwidzi amene angopanga zinthu mwachisawawa. Ndipoona ngati tinakafika pa jameti tinapangira agriculture ija kumakhala ma farmers club tifati timadziwa kuti ndimene matisamalira ku Malawi kuno ku mining ikunso ndikuona ngati kakhale ku Zankhala Ngozi tinakapitanso kuti tiyambe kukhala ndi anthu amene akhoza mayang'anira kumadera kuja eni yakefe ndirenga machitsanzo kumadera ambiri amene anthu akumba golide kuli anthu amene samalawi zikuchitika ku Malawi konkuno anthu amene ndi ma foreigners athawa mtawuni muja ali kumamidzi kumene kuja mafumu angoona anthu aja chifukwa choti akuagula golide akamayambira kwa fumu kujako tiyambe ifeyo migodi ma treasures amene wawa tsiku lina eni ndimanena kuti inetu golide tu kamene miyala ya Msiska ndisalu yapo Ngozi
imene munthu sungayang'anire pafupi koma zinthu zinzoti kumalayi kunoko anzathu ku Zimbabwe kucha maiko ena South Africa anazibweretsa poyera ndikumaona akupindula koma kwathu kunoko zoti kuli golide ena samadziwa ndimaona ngati tiyambe ifeyo makamaka nkhani ya mitengo tiyambe kuti munthu pamene wadula mtengo kuyikapo timitengo 10 tikoza upanga mapezekati ngati choncho basa anthu akuti ndi maminers amene ajawa ma-artisans angotani akungokumba zinthu inewo mofulumira kwambiri espino wafandi pemphe kuti anzathu a mining tipite ku mining ndi kumene kuti akakutakhala kuti pali kathumba kena akhale ndi mabungwe kati magulu timene ayambe kuti mwaza mmamidzi moja amene akhala farmers club kuti kumene kukutchunga kuti kumapezeka kagodya chani aziziyang'anira takhazikisa pano pa mining authority tapanga ujeni tili ndi a forest amene amakhaso ndi asilikali amene amayang'ana komano ifeso amalawi inu ndi ineyonso sitingakumane ndi munthu waseza mtengo akuchokera muja uzingo muyang'ana atidusa anthu ambirimbiri apolisi omwe ali maofesi koma ifeyonso amalawi sitingangwire mozi kuti udiwe mtengo autenga kuti ndikumutenga mejo pita naye ku polisi so ifeyonso tentitengepo gawo we can't just look away zimene tikuchita panopa zisiti kulikonda dziko we are destroying this country nyengo zikusintha mutakuona mene tikuvutikira ndi madzi a ujeni osefukirawa ndi ntchito mmene tikupangira zinthu zathuzi so can we care for our environment it's too much panje tisire pamenepo malingana ndi nthawi talephera kuti tikambirane nkhani imodzi ya aphungu a nyumba ya malamulo behavior yawo ku parliament imeneyo tibwera nayo next week la mulungu likubweralo pa 23 ndithokoze ambuye Bishop kuti nali nawo programu ambuye tathokoza Chafumuka nthokoze alembi amaphangombe Bayana Chunga mbali zakuno munali ndi ine nkhwenda viwi ndevu zamwayi Wonder Msiska tathokoza kuti munali pompo tikuthokozeni kuti munali pamepo tikumaneso sabata amawa